Baik, di sini saya akan menjelaskan tabel-tabel data pembelian tiket pesawat Raja Terakhir. Di sini saya membuat tabel tersebut menggunakan rumus seperti rute Yogyakarta. Rumus tersebut menggunakan Vlogkup Live. Rumus tersebut bisa kita lihat sama dengan rumusnya. Saya sebutin rumusnya sama dengan Vlogkup buka kurung Live B2 titik koma 2 tutup kurung titik koma SAS 13.2 SBS 18 titik koma 2 titik koma 0 tutup kurung. Jika memasukkan kode tersebut, maka kita enter, pasti bakal muncul seperti ini. Ketika kelas itu masih menggunakan rumus Vlogkup, cuma bedanya dia menggunakan mid. Harga tiket rumusnya masih menggunakan Vlogkup, dia menggunakan live seperti Yogyakarta, seperti rute tersebut, tapi sedikit panjang. Menu paket rumusnya dia menggunakan Vlogkup mid. Harga paket menu dia rumusnya masih menggunakan Vlogkup mid, dan diskon dia menggunakan if DA. Harga total dia menggunakan sama dengan G4 tambah I4 J4. Dia menggunakan rumus tersebut.